สสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์รายวิชาศาสนประวัติอัตตาเราะห์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3สำหรับคาบนี้ก็เป็นคาบเรียนที่ 3 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูสุวรีป้อเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะเรียนเรามาอ่านดุอาก่อนเรียนพร้อมๆกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนยกมืออ่านดุอาค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมรับบิซิดนีอิลมะวะรซุกนีฟะห์มะรับบิชเราะห์ลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอามีนสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับหลังจากเรียนจบเนื้อหานี้ไปแล้ว นักเรียนจะได้รับอะไรบ้าง1ก็คือนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดในวัยหนุ่มได้อย่างถูกต้องนะคะ2นักเรียนสามารถเล่าเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดในวัยหนุ่มได้อย่างถูกต้องนะคะ 3. นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องนะคะเราเอาแบบอย่างที่ดีจากท่านนบีมุฮัมมัดในวัยหนุ่มนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างถูกต้องนะคะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในคาบนี้นะคะไหนเราลองมาทบทวนบทเรียนของคาบที่แล้วกันหน่อยสิคะว่ายังจำกันได้หรือไม่เอ่ยสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับชีวประวัติของใครคะมาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยค่ะสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดแต่เป็นเมื่อตอนวัยเด็กใช่ไหมคะมาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยค่ะเมื่อตอนอายุเมื่อท่านนบีอยู่ในครรภ์มารดาเมื่อตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดอยู่ในครรภ์มารดาใครที่เสียชีวิตไปคะพ่อของท่านนบีมุฮัมมัดได้เสียชีวิตไปใช่ไหมคะหลังจากนั้นแม่ของท่านนบีก็ได้คลอดท่านนบีออกมาพออยู่ประมาณท่านนบีอายุประมาณ6 ปีใช่ไหมคะใครที่เสียชีวิตไปคะคุณแม่ของท่านนบีก็ได้จากท่านนบีไปหลังจากที่คุณพ่อของท่านนบีเสียชีวิตไปใครที่เอารับท่านนบีมาเลี้ยงคะมาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยค่ะปู่ของท่านนบีใช่ไหมคะซึ่งปู่ของท่านนบีมีชื่อว่าอะไรคะยังจำกันได้หรือไม่เอ่ยมีชื่อว่าอับดุลมุตตอลิบใช่ไหมคะอับดุลมุตตอลิบซึ่งเป็นปู่ของท่านนบีพอท่านนบีอายุ8 ปีปู่ของท่านนบีอับดุลมุตตอลิบก็ได้เสียชีวิตไปหลังจากนั้นใครต่อคะที่เอาท่านนบีมาเลี้ยงหลังจากนั้นลุงของท่านนบีก็เอาท่านนบีมาเลี้ยงต่อซึ่งลุงของท่านนบีมีชื่อว่าอะไรนะมาชาอัลลอฮ์เก่งมากค่ะซึ่งลุงของท่านนบีมีชื่อว่าอบูตอลิบนะคะอย่าสลับกันนะคะระหว่างอบูตอลิบกับอับดุลมุตตอลิบมาชาอัลลอฮ์สำหรับคาบนี้นะคะเราจะมาเรียนในบทที่4ซึ่งเป็นประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดแต่เป็นเมื่อตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดวัยหนุ่มนะคะพร้อมที่จะได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดเมื่อตอนวัยหนุ่มแล้วหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านคำหลักของบทที่4กันก่อนนะคะไปกันเลยเรามาอ่านคำหลักพร้อมๆกันก่อนนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมpelajaran 4 masa remaja อีกครั้งหนึ่งนะคะmasa remaja มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยค่ะคำหลักคำแรกนะคะ bekerja berat อีกครั้งหนึ่งนะคะ bekerja berat หมายถึงทำงานหนักนะคะคำต่อไปนะคะ perniagaan อีกครั้งหนึ่งนะคะ perniagaan หมายถึงการค้าขายนะคะคำต่อไปนะคะ negeri Syam อีกครั้งหนึ่งนะคะ negeri Syam หมายถึงประเทศซีเรียคำต่อไปนะคะอัสซิดดีกอีกครั้งหนึ่งนะคะอัสซิดดีกหมายถึงผู้มีสัจจะนะคะท้ายนะคะอัลอามีนอีกครั้งหนึ่งนะคะอัลอามีน
อัลอามีนหมายถึงผู้ที่ได้รับความไว้วางใจเป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้อ่านคำหลักแล้ว อยากรู้กันหรือยังว่าชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวัยหนุ่มนั้นเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้เราไปชมวิดีโอกันได้เลย Pada musim semi tahun 595 Masehi, para pedagang Mekah berencana untuk membawa barang dagangan ke Syria. Para saudagar kaya mulai mencari orang untuk menjadi agen atau pemimpin kafilah dagangnya. Di antara mereka terdapat seorang saudagar, wanita kaya bernama Khadijah. Abu Thalib mendengar bahwa Khadijah sedang mencari seorang agen. Tiba-tiba muncul bayangan Muhammad di benaknya. Kemudian Abu Thalib menawarkan jasa keponakannya itu kepada Khadijah. Wahai Khadijah, aku memiliki seorang anak muda berusia 25 tahun. Aku tawarkan ia bekerja kepadamu menjadi agen. Aku berani menjanjikan bahwa ia mampu melaksanakan tugas itu, meskipun sebenarnya belum cukup berpengalaman. Siapa pemuda yang engkau maksud, wahai paman? Namanya Muhammad. Khadijah pernah mendengar sekilas tentang Muhammad. Hal yang diketahuinya sama seperti para penduduk Mekah lain, yakni Muhammad terkenal dengan julukan Al-Amin atau orang yang dapat dipercaya. Hal yang perlu paman ketahui, aku sangat menjunjung tinggi nilai kejujuran. Maka aku putuskan untuk menerima Muhammad sebagai salah satu agen dagangku. Aku juga akan memberikannya upah 2 kali lipat lebih dari yang lain apabila pekerjaannya bagus. Terima kasih wahai Khadijah. Terima kasih kembali wahai paman. Jika senggang, besok datanglah kemari bersamanya. Abu Thalib pulang ke rumah dengan perasaan gembira. Beliau tidak menyangka respon Khadijah kepadanya sangat ramah. Tak heran jika ia sukses dalam dunia perdagangan. Keesokan harinya, Abu Thalib mendatangi rumah Khadijah lagi bersama Muhammad. Itulah pertama kali Muhammad mengenal sosok Khadijah secara langsung. Kemudian Khadijah menerangkan tentang seluk-beluk perdagangan yang selama ini telah dijalankannya selama bertahun-tahun. Muhammad dengan cermat mendengarkan dan memahami semua penjelasan Khadijah. Tidak ada satupun penjelasan Khadijah yang tidak dimengerti olehnya. Akhirnya saat yang dinantikan tiba. Muhammad berangkat bersama kafilah dagang milik Khadijah. Seorang pembantu laki-laki kepercayaan Khadijah bernama Maisaroh turut serta. Ini surat-surat perdagangan yang engkau butuhkan, wahai Muhammad. Selamat jalan. Saat itu musim panas. Udara pada siang hari terasa lebih panas dari biasanya. Maka kafilah dagang Muhammad memilih berjalan di waktu senja dan beristirahat di siang harinya. Mereka berangkat menuju jalur yang ditempuh Muhammad 13 tahun lalu bersama pamannya Abu Thalib. Selama perjalanan, Muhammad merasa terhibur dengan adanya teman seperjalanan seperti Maisaroh. Engkau sungguh banyak bicara, wahai Maisaroh, tapi anehnya aku senang mendengarnya. Tenang saja, aku jamin kau tidak akan bosan mendengar ceritaku karena aku punya banyak hal menarik untuk diceritakan terkait jalan yang akan kita lalui nanti. Wah, aku sangat bersemangat untuk itu. Dia memang banyak bicara, wahai Muhammad. Tidak usah terlalu didengarkan. Tidak butuh waktu lama bagi Muhammad untuk akrab dengan anggota kafilah dagangnya. Mereka sangat ramah dan bekerja secara profesional. Perjalanan yang melelahkan selama 1 bulan terbayar ketika mereka sampai di Syria. Setelah bersiap-siap, rombongan kafilah menuju ke tempat bertemunya para penjual dan pembeli. Maisaroh tidak menyangka bahwa Muhammad sangat menguasai pekerjaannya. Ia cekatan, cerdas, jujur dan ramah kepada setiap pembeli. Semua orang yang bertemu dengan Muhammad selalu terkesan dengan penampilan dan sikapnya yang sopan. Sepertinya ini bukan pertama kalinya bagimu ya. Engkau sungguh keren wahai Muhammad. Barang dagangan yang kita bawa dari Mekah terjual semua. Pasti keuntungan kita sangat banyak. Syukurlah, bukankah itu yang kita semua harapkan? Ya, dengan semua keuntungan ini kita dapat membeli barang-barang baru untuk dijual kembali. Khadijah benar-benar tidak salah memilih agen. Pada malam hari, saat semua orang tertidur, Muhammad kembali merenung dan menyendiri.
beliau berpikir tentang perpecahan yang terjadi pada kelompok Nasrani di Syria. Padahal sebelumnya mereka berjalan dalam satu kelompok. Sekarang malah memilih jalan sendiri-sendiri. Lantas, manakah yang paling benar? Diam-diam Maisarah memperhatikan Muhammad yang masih terjaga dalam tidurnya. Dalam hatinya timbul rasa kagum kepada Muhammad. Aha, sesamanya di Mekah nanti akan aku ceritakan semua hal tentang Muhammad kepada Khadijah. Pasti dia akan kagum dan tertarik dengan Muhammad. Demikianlah akhir kisah pekerjaan dan masa remaja Muhammad. Hikmah yang dapat kita ambil dari kisah ini, hendaknya kita meneladani sikap Nabi Muhammad SAW saat beliau remaja, yaitu bekerja dengan penuh semangat agar pekerjaan kita penuh berkah. Selalu bersikap sopan dan jujur dalam berbicara, menjaga diri dari perbuatan maksiat, dan merenungkan peristiwa di sekitar kita agar tidak mudah terlena dengan urusan duniawi. เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ชมวิดีโอประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวัยหนุ่มแล้วงั้นเราลองมาสรุปบทเรียนพร้อมๆกันนะคะ เมื่อวัยหนุ่มของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการเลี้ยงดูจากใครคะมาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยค่ะ ได้รับการเลี้ยงดูจากอบูตอเลบซึ่งอบูตอเลบเป็นลุงของท่านนาบีใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะวันหนึ่งอบูตอเลบได้พาท่านนาบีไปทำอะไรคะมาชาอัลลอฮ์ไปค้าขายไปยังประเทศซีเรียใช่ไหมคะนกริชาม ในช่วงของท่านนบีทำการค้าขายนั้นผู้คนส่วนใหญ่นับถือในตัวของท่านนบีเป็นอย่างมากนะคะเพราะอะไรเพราะท่านนบีทำการค้าขายด้วยใจที่อิคลาสมีความยิ้มแย้มแจ่มใสและมีสัจจะทำให้ผู้คนชาวมักกะนั้นไว้วางใจในตัวของท่านนบีจนวันหนึ่งผู้คนชาวมักกะได้เรียกท่านนบีว่าอัสซิดดิกในที่นี้ก็คือเป็นผู้คนที่มีความสัจจะความซื่อตรงใช่ไหมคะมาชาอัลลอฮ์สำหรับการบ้านในคาบนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดบทที่ 4 หน้า 137 นะคะแล้วอย่าลืมทำการบ้านส่งให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์